Samband. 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 Ramma. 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 Fullorðinn. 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 Fjarlæga. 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 Þreyttur. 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 Tvöfalt. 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 Samþykkja. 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 Dæmi. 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 Meðan. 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 Eðli. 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 Samband. Samband. Ramma. Ramma. Fullorðinn. Fullorðinn. Fjarlæga. Fjarlæga. Þreyttur. Þreyttur. Tvöfalt. Tvöfalt. Samþykkja. Samþykkja. Dæmi. Dæmi. Meðan. Meðan. Eðli. Eðli. Tefja. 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 Sett. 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 Herra. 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 Spjall. Spjall. Spjall.
Spjall. Bardaga. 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 Frumuveður. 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 Tækni. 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 Tengja. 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 Líkamlegt. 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 Sturtu. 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 Tevja. Tevja. Sett. Sett. Herra. Herra. Spjall. Spjall. Bardaga. Bardaga. Frumuveður. Frumuveður. Tækni. Tækni. Tengja. Tengja. Líkamlegt. Líkamlegt. Sturtu. Sturtu. Venja. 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 Þoku. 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 Undirstöðu. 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 Hápunktur. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Hryllingi. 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 Verð. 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 Bráð. Bráð.
Bráð. Bráð. Merki. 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 Skartgripur. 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 Venja. Venja. Þoku. Þoku. Undirstöðu. Undirstöðu. Hápunktur. Hápunktur. Átta sig á. Átta sig á. Hryllingi. Hryllingi. Verð. Verð. Bráð. Bráð. Merki. Merki. Skartgripur. Skartgripur. Tugi. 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 Ákveða. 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 Leið. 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 Bardagi. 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 Op. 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 Tvisvar. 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 Tilkynna. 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 Bogi. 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 Endurtaka. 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 Andardráttur. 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 Tugi. Tugi. Ákveða. Ákveða. Leið.
Leith. Bardagi. Bardagi. Opp. Opp. Tvisvar. Tvisvar. Tilkynna. Tilkynna. Bogi. Bogi. Endurtaka. Endurtaka. Andardráttur. Andardráttur. Aldrei. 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 Jaft. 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 Hella. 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 Leiða. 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 Engin. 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 Fara. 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 Staðreynd. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Ford. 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 Skin. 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 Aldrei. Aldrei. Jaft. Jaft. Hella. Hella. Leiða. Leiða. Engin. Engin. Fara. Fara. Staðreynd. Staðreynd. Brjóta saman. Brjóta saman. Ford. Ford. Skin. Skin.
Loki. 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 Ríkisborgari. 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 Þekki. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Bilið. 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 Hlutfall. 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 Hlut. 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 Vandræði. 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 Eiturlif. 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 Jörð. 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 Loki. Loki. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Þekki. Þekki. Annars staðar. Annars staðar. Bilið. Bilið. Hlutfall. Hlutfall. Hlut. Hlut. Vandræði. Vandræði. Eiturlif. Eiturlif. Jörð. Jörð. Æfa. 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 Flugmaður. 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 Skjóta. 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 Lif. Lif. Lif.
Lif. Tilraun. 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 Hækka. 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 Engill. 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 Perrin. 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 Menta. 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 Venta. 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 Aiva. Aiva. Flugmaður. Flugmaður. Skjóta. Skjóta. Lif. Lif. Tilraun. Tilraun. Hækka. Hækka. Engill. Engill. Berinn. Berinn. Menta. Menta. Venta. Venta. Sveifla. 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 Skin. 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 Öðlast. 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 Hermaður. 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 Sofandi. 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 Flókið. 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 Upphátt. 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 Rökrétt. Rökrétt.
Rökrétt. Rökrétt. Stykki. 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 Þjást. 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 Sveifla. Sveifla. Skinn. Skinn. Öðlast. Öðlast. Hermaður. Hermaður. Sofandi. Sofandi. Flókið. Flókið. Upphátt. Upphátt. Rökrétt. Rökrétt. Stykki. Stykki. Þjást. Þjást. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Yngri. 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 Útsýni. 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 Erfitt. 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 Maga. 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 Landamærin. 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 Máttur. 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 Fær. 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 Mikilvægt. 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 Tónalegur. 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 Hér að framan. Hér að framan. Yngri. Yngri. Útsýni.
Útsýni. Erfitt. Erfitt. Maga. Maga. Landamærin. Landamærin. Máttur. Máttur. Fær. Fær. Mikilvægt. Mikilvægt. Tónalegur. Tónalegur. Viðskipti. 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 Hrár. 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 Svo. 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 Stela. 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 Festi. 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 Svipað. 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 Framleiða. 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 Mikill. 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 Viðurkenna. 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 Batna. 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 Viðskipti. Viðskipti. Hrár. Hrár. Svo. Svo. Stela. Stela. Festi. Festi. Svipað. Svipað. Framleiða. Framleiða. Mikill. Mikill. Viðurkenna. Viðurkenna. Batna. Batna.
Eðlilegt. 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 Duglegir. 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 Laus. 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 Cross. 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 Fullkomin. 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 Aðal. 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 Meða. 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 Náttúran. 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 Ósegur. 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 Skipta. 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 Eðlilegt. Eðlilegt. Duglegir. Duglegir. Laus. Laus. Cross. Cross. Fullkomin. Fullkomin. Aðal. Aðal. Meða. Meða. Náttúran. Náttúran. Ósegur. Ósegur. Skipta. Skipta. Skaða. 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 Fjórðungur. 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 Ull. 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 Virðast. Virðast. Virðast.
Byrðast. Jafnvægi. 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 Sal. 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 Fjall. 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 Staðbundin. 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 Nema. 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 Kenna. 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 Skaða. Skaða. Fjórðungur. Fjórðungur. Ull. Ull. Byrðast. Byrðast. Jafnvægi. Jafnvægi. Sal. Sal. Fjall. Fjall. Staðbundin. Staðbundin. Nema. Nema. Kenna. Kenna. Þögn. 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 Hraður. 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 Áhrif. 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 Berg. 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 Mistakast. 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 Beint. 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 Málfræði. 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 Á. Á.
Á. Á. Góðgerðarstarf. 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 Eitur. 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 Þögn. Þögn. Hraður. Hraður. Árið. Árið. Mistakast. Mistakast. Beint. Beint. Málfræði. Málfræði. Á. Á. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Eitur. Eitur. Þótt. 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 Framundan. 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 Horn. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Grunnur. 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 Ævintýri. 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 Meðaltal. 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 Strax. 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 Himinn. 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 Tilhneigu. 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 Þótt. Þótt. Framundan. Framundan. Horn.
Horn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Grunnur. Grunnur. Ævintýri. Ævintýri. Meðaltal. Meðaltal. Strax. Strax. Himinn. Himinn. Tilhneigu. Tilhneigu. Duft. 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 Listi. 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 Rétt. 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 Þyngt. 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 Sekur. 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 Sérstakt. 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 Brúðkaup. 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 Minnstur. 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 Tapa. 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 Rant. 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 Duft. Duft. Listi. Listi. Rétt. Rétt. Þyngt. Þyngt. Sekur. Sekur. Sérstakt. Sérstakt. Brúðkaup. Brúðkaup. Minnstur. Minnstur. Tapa. Tapa. Rant. Rant.
Pneumati. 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 Olusk. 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 Umhverfi. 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 Nál. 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 Kastala. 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 Fylgja. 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 Samtals. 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 Búast. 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 Vaxa. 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 Gestgefi. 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 Pneumati. Pneumati. Olusk. Olusk. Umhverfi. Umhverfi. Nál. Nál. Kastala. Kastala. Fylgja. Fylgja. Samtals. Samtals. Búast. Búast. Vaxa. Vaxa. Gestgefi. Gestgefi. Uppbygging. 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 Hamingjusöm. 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 Intak. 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 No. No. No.
No. Eia. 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 Sérstaklega. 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 Flæði. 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 Varla. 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 Rafmaks. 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 Feimin. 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 Uppbygging. Uppbygging. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Inntak. Inntak. Nó. Nó. Eia. Eia. Sérstaklega. Sérstaklega. Flæði. Flæði. Varla. Varla. Rafmaks. Rafmaks. Feimin. Feimin. Blása. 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 Heila. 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 Skuld. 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 Saltur. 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 Starfa. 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 Ermi. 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 Mars. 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 Quiera. Quiera.
Gera. Gera. Skemmtun. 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 Háskóli. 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 Blása. Blása. Heila. Heila. Skuld. Skuld. Saltur. Saltur. Starfa. Starfa. Ermi. Ermi. Mars. Mars. Gera. Gera. Skemmtun. Skemmtun. Háskóli. Háskóli. Blaði. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Þétt. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Starfsfólk. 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 Þykkt. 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 Öld. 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 Útbreitt. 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 Hvar. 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 Tjá. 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 Blaði. Blaði. Bæta við. Bæta við. Þétt.
Þétt. Á bak við. Á bak við. Starfsfólk. Starfsfólk. Þykkt. Þykkt. Öld. Öld. Útbreitt. Útbreitt. Hvar. Hvar. Tjá. Tjá. Niðurstaða. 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 Undarlegt. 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 Rót. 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 Vináttu. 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 Kæru. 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 Vakandi. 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 Höfuðborg. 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 Villa. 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 Úlingur. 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 Brenna. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Undarlegt. Undarlegt. Rót. Rót. Vináttu. Vináttu. Kæru. Kæru. Vakandi. Vakandi. Höfuðborg. Höfuðborg. Villa. Villa. Úlingur. Úlingur. Brenna. Brenna.
Mögulegt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Heilsugæslustöð. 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 Óformlegt. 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 Sammála. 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 Laukur. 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 Geisla. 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 Æsku. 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 Rúm. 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 Þræll. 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 Mögulegt. Mögulegt. Taka þátt. Taka þátt. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Óformlegt. Óformlegt. Sammála. Sammála. Laukur. Laukur. Geisla. Geisla. Æsku. Æsku. Rúm. Rúm. Þræll. Þræll. Sviði. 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 Sækjum. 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 Bíta. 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 Hugrekki. Hugrekki. Hugrekki.
Hugrekki. Jarðvegur. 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 Umræðu. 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 Skuggi. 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 Met. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Útskýra. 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 Sviði. Sviði. Sækja um. Sækja um. Bíta. Bíta. Hugrekki. Hugrekki. Jarðvegur. Jarðvegur. Umræðu. Umræðu. Skuggi. Skuggi. Met. Met. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Útskýra. Útskýra. Árás. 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 Móta. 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 Starf. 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 Hvítkál. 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 Undirbúa. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Ýmsar. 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 Fagna. Fagna.
Fagna. Fagna. Þægilegt. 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 Strönd. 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 Árás. Árás. Móta. Móta. Starf. Starf. Hvítkál. Hvítkál. Undirbúa. Undirbúa. Halda áfram. Halda áfram. Ýmsar. Ýmsar. Fagna. Fagna. Þægilegt. Þægilegt. Strönd. Strönd. Kveiti. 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 Fyrirgefa. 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 Kurtis. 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 Latur. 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 Ferð. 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 Yfirborð. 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 Falleg. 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 Alveg. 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 Örlítið. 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 Einkennisbúningur. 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 Hveiti. Hveiti. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kurtis.
Kurtes. Latur. Latur. Ferð. Ferð. Yfirborð. Yfirborð. Falleg. Falleg. Alveg. Alveg. Örlítið. Örlítið. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Laun. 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 Án. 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 Hlíða. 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 Samningur. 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 Vonsvikin. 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 Veðurfar. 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 Deila. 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 Sigla. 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 Renna. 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 Kasta. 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 Laun. Laun. Án. Án. Hlíða. Hlíða. Samningur. Samningur. Vonsvikin. Vonsvikin. Veðurfar. Veðurfar. Deila. Deila. Sigla. Sigla. Renna. Renna. Kasta. Kasta.
Áhersla. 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 Þróa. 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 Svara. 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 Lof. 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 Öðruvísi. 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 Þorp. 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 Umfang. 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 Sljór. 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 Átak. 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 Járnbrautum. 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 Áhersla. Áhersla. Þróa. Þróa. Svara. Svara. Lof. Lof. Öðruvísi. Öðruvísi. Þorp. Þorp. Umfang. Umfang. Sljór. Sljór. Átak. Átak. Járnbrautum. Járnbrautum. Vafi. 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 Verslun. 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 Húsgögn. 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 Netto. Netto. Netto.
Netto. Vinna. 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 Minka. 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 Helvíti. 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 Vísvitandi. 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 Endurskoðun. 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 Glæpur. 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 Vafi. Vafi. Verslun. Verslun. Húsgögn. Húsgögn. Netto. Netto. Vinna. Vinna. Minka. Minka. Helvíti. Helvíti. Vísvitandi. Vísvitandi. Endurskoðun. Endurskoðun. Glæpur. Glæpur. Einmana. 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 Hæl. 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 Ljóð. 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 Hátt. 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 Viðgerð. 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 Passa. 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 Fjársjóður. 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 Æfa sig. Æfa sig.
Æfa sig. Æfa sig. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Einmana. Einmana. Hæl. Hæl. Ljóð. Ljóð. Hátt. Hátt. Viðgerð. Viðgerð. Passa. Passa. Fjársjóður. Fjársjóður. Æfa sig. Æfa sig. Búa til. Búa til. Skiftast á. Skiftast á. Kannski. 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 Mikið. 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 Rödd. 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 Pakki. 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 Hugur. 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 Innan. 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 Vitlaus. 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 Hvenar. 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 Festa. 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 Þjófur. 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 Kannski. Kannski. Mikið. Mikið. Rödd.
Rött. Pakki. Pakki. Hugur. Hugur. Innan. Innan. Vittlaus. Vittlaus. Hvenar. Hvenar. Festa. Festa. Þjófur. Þjófur. Banka. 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 Saga. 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 Sérstniðin. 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 Romantisk. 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 Skell. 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 Stigi. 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 Tækifæri. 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 Nauðsynlegt. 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 Ræða. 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 Banka. Banka. Höll. Höll. Saga. Saga. Sérstniðin. Sérstniðin. Rómantísk. Rómantísk. Skell. Skell. Stigi. Stigi. Tækifæri. Tækifæri. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Ræða. Ræða.
Bending. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Hrópa. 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 Veita. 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 Málmur. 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 Áskorun. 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 Hætta. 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 Neta. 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 Teiknimynd. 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 Dómi. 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 Bending. Bending. Gisti heimili. Gisti heimili. Hrópa. Hrópa. Veita. Veita. Málmur. Málmur. Áskorun. Áskorun. Hætta. Hætta. Neta. Neta. Teiknimynd. Teiknimynd. Dómi. Dómi. Dauður. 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 Efni. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Dómari. Dómari. Dómari.
Dómari. Kerti. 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 Klifra. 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 Snjallt. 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 Frekar. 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 Kvíða. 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 Æðislegt. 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 Dauður. Dauður. Efni. Efni. Slaka á. Slaka á. Dómari. Dómari. Kerti. Kerti. Klifra. Klifra. Snjallt. Snjallt. Frekar. Frekar. Kvíða. Kvíða. Æðislegt. Æðislegt. Heimskur. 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 Hreiður. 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 Nokkrir. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Bakgrunnur. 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 Jarða. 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 Þó. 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 Óvart. Óvart.
Óvart. Óvart. Stríð. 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 Pilla. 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 Heimskur. Heimskur. Hreiður. Hreiður. Nokkrir. Nokkrir. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Jarða. Jarða. Þó. Þó. Óvart. Óvart. Stríð. Stríð. Pilla. Pilla. Hrættur. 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 Opinber. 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 Eyðimörk. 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 Þráður. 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 Lög. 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 Ríkur. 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 Kvarta. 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 Heil. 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 Virkur. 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 Hæð. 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 Hrættur. Hrættur. Opinber. Opinber. Eyðimörk.
Eyðimörk. Þráður. Þráður. Lög. Lög. Ríkur. Ríkur. Kvarta. Kvarta. Heil. Heil. Virkur. Virkur. Hæð. Hæð. Stöng. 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 Forvitin. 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 Þjóna. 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 Snúa. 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 Járn. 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 Tímaritið. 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 Heiðarlegur. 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 Einmitt. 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 Dögun. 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 Dagblað. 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 Stöng. Stöng. Forvitin. Forvitin. Þjóna. Þjóna. Snúa. Snúa. Járn. Járn. Tímaritið. Tímaritið. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Einmitt. Einmitt. Dögun. Dögun. Dagblað. Dagblað.
Vävja. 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 Uppgötva. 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 Medel. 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 Óvinur. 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 Skjal. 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 Verkefni. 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 Tilkynna. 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 Auður. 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 Útskrifast. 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 Heyrnarlaus. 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 Vefja. Vefja. Uppgötva. Uppgötva. Meðal. Meðal. Óvinur. Óvinur. Skjal. Skjal. Verkefni. Verkefni. Tilkynna. Tilkynna. Auður. Auður. Útskrifast. Útskrifast. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Sýnishorn. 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 Vængur. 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 Tilfinning. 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 Staður. Staður. Staður.
Staður. Er. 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 Vatn. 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 Útsending. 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 Half. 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 Ritgerð. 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 Sýnisort Vængur Tilfinning Staður Er. Er. Vatn. Vatn. Útsending. Útsending. Haf. Haf. Ritgerð. Ritgerð. Ástæða. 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 Mannfjöldi Nagli Reynsla. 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 Reikistjarna. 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 Huga. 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 Hæpni. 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 Navi. Navi.
Navi. Navi. Reglulega. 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 Skortur. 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 Ástæða. Ástæða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Nagli. Nagli. Reynsla. Reynsla. Reikistjarna. Reikistjarna. Huga. Huga. Hæpni. Hæpni. Navi. Navi. Reglulega. Reglulega. Skortur. Skortur. Hreyfing. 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 Endanleg. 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 Venjulega. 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 Veðja. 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 Framtíð. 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 Merkja. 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 Kallkyns. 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 Þvottahús. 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 Milljónir. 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 Keppa. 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 Hreyfing. Hreyfing. Endanleg. Endanleg. Venjulega.
Venjulega. Veðja. Veðja. Framtíð. Framtíð. Merkja. Merkja. Kallkyns. Kallkyns. Þvottahús. Þvottahús. Milljónir. Milljónir. Keppa. Keppa. Undir. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vista. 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 Nágranni. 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 Sterkan. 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 Verð. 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 Fast. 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 Satt. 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 Þjóð. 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 Dagbók. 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 Undir. Undir. Íttu á. Íttu á. Vista. Vista. Nágranni. Nágranni. Sterkan. Sterkan. Verð. Verð. Fast. Fast. Satt. Satt. Þjóð. Þjóð. Dagbók. Dagbók.
Ámittli. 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 Kostur. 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 Skoða. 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 Vondur. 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 Hita. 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 Blokk. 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 Rust. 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 Röð. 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 Kafli. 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 Ámittli. Ámittli. Bekk. Bekk. Kostur. Kostur. Skoða. Skoða. Vondur. Vondur. Hita. Hita. Blokk. Blokk. Rust. Rust. Röð. Röð. Kafli. Kafli. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Sal. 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 Skína. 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 Breið. Breið. Breið.
Breið. Áhuga. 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 Byrja. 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 Klefi. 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 Clark. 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 Hala. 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 Maita. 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 Nú þegar. Nú þegar. Sal. Sal. Skína. Skína. Breið. Breið. Áhuga. Áhuga. Byrja. Byrja. Klefi. Klefi. Clark. Clark. Hala. Hala. Mæta. Mæta. Blessun. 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 Þunglindi. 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 Menning. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Grafa. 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 Giska. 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 Verski. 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 Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Stoltur. Skipa. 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 Sápu. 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 Blessun. Blessun. Þunglindi. Þunglindi. Menning. Menning. Annað hvort. Annað hvort. Grafa. Grafa. Giska á. Giska á. Veski. Veski. Stoltur. Stoltur. Skipa. Skipa. Sápu. Sápu. Rautt. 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 Jarðaber. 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 Jafnvel. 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 Vakna. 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 Heppnast. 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 Tví. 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 Ákæra. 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 Skattur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Rautt. Rautt. Egg. Egg. Jarðaber.
Jarðaber. Jafnvel. Jafnvel. Vakna. Vakna. Heppnast. Heppnast. Því. Því. Ákæra. Ákæra. Skattur. Skattur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Sjúkdómar. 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 Risastórt. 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 Aftur. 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 Sársauki. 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 Staða. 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 Samskipti. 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 Gott. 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 Ættingi. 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 Gildi. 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 Spenntur. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Risastórt. Risastórt. Aftur. Aftur. Sársauki. Sársauki. Staða. Staða. Samskipti. Samskipti. Gott. Gott. Ættingi. Ættingi. Gildi. Gildi. Spenntur. Spenntur.
Forðast. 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 Tyggja. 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 Blekkja. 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 Íbúð. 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 Virðingu. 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 Hósti. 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 Alvöru. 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 Fræ. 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 Drulla. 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 Dælt. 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 Forðast. Forðast. Tyggja. Tyggja. Blekkja. Blekkja. Íbúð. Íbúð. Virðingu. Virðingu. Hósti. Hósti. Alvöru. Alvöru. Fræ. Fræ. Drulla. Drulla. Dælt. Dælt. Skulda. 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 Tól. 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 Viss. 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 Lána. Lána. Lána.
Lána. Verkalýðsfélag. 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 Mið. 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 Skipstjóri. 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 Keppinautur. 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 Svæði. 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 Skulda. Skulda. Tól. Tól. Viss. Viss. Lána. Lána. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Mið. Mið. Skipstjóri. Skipstjóri. Keppinautur. Keppinautur. Svæði. Svæði. Mitti. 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 Skordýr. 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 Frelsi. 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 Setning. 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 Musteri. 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 Slys. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Birtast. Birtast.
Birtast. Birtast. Smiður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Mitti. Mitti. Skordýr. Skordýr. Frelsi. Frelsi. Setning. Setning. Musteri. Musteri. Slys. Slys. Grunnatriði. Grunnatriði. Birtast. Birtast. Smiður. Smiður. Í gegnum. Í gegnum. Koti. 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 Markfalda. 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 Lofa. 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 Líka. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Ná. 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 Með. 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 Tíma. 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 Trust. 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 Framkvæma. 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 Koti. Koti. Markfalda. Markfalda. Lofa.
Lofa. Líka. Líka. Draga úr. Draga úr. Ná. Ná. Með. Með. Tíma. Tíma. Traust. Traust. Framkvæma. Framkvæma. Minniháttar. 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 Til. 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 Tilgangur. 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 Tilheyra. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Höndla. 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 Fyrirtæki. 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 Gestur. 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 Tungu. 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 Markmið. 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 Minniháttar. Minniháttar. Til. Til. Tilgangur. Tilgangur. Tilheyra. Tilheyra. Í staðinn. Í staðinn. Höndla. Höndla. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Gestur. Gestur. Tungu. Tungu. Markmið. Markmið.
Keppni. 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 Sjóða. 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 Sjón. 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 Byrði. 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 Augnablik. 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 Samfélag. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Herferð. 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 Finnst. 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 Hitastig. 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 Keppni. Keppni. Sjóða. Sjóða. Sjón. Sjón. Byrði. Byrði. Augnablik. Augnablik. Samfélag. Samfélag. Rugla saman. Rugla saman. Herferð. Herferð. Finnst. Finnst. Hitastig. Hitastig. Náungi. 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 Kannski. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Brána. Brána. Brána.
Brána. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Eiður. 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 Vasi. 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 Beia. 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 Raunverulegt. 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 Snyrtilegur. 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 Náungi. Náungi. Kannski. Kannski. Þar til. Þar til. Brána. Brána. Hætta við. Hætta við. Eiður. Eiður. Vasi. Vasi. Beia. Beia. Raunverulegt. Raunverulegt. Snyrtilegur. Snyrtilegur.